Kardom. Pola. Nenek ciri. Damo apa damo? Kardom. Nang tung lain bom lagi. Lega macam orangเป็นสิvideo keselam lok. No, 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 no. Kardom. Nang tung lain bom lagi Karbi video channel. Pinilah so video nang tum hat lason a video nang tum nampak pon nang tum nahok teklong lepin nang tum lason a video nampak lampor pon nang tum so video nang tum ingne vegji nang tum lason ta nang tum tek pon long lo tapi lason ta nang tum tek pon long sita no nang tum pon nampak lain lagi nang tum teklong lepin nang tum josi teklong pon nang komen long tok nampak cini vekta di video lampor Talang video cengje pernah nang tum hani sina cuniri lah nang tum video lampu subscribe ke dati lapen jirpo jirpi panta share dati asin nang tum video subscribe ke lapen nang jirpo jirpi panta share vekta di video lampu sana. Nang litum kekan ke aja kekan teklong lo nang litum lulung kekan teklong lo music lo kekan don teklong lo nang litum kaprek kekan nang litum teklong lo cita nang litum teklong le pin kekan nang litum nang peklang pop nang litum langsung kekan ke nah ko teklong le pin nang litum yang si teklong pun nang litum komen long tok nang pacinik ta kuna si teklong non nang litum han nang peklang pop pelang pon sana.